Lakha 21 Borjan constituency angkang along kedo Dillai High School pen pining asengkan High School Leaving Certificate mate kep asatlang angdeng along phan 76 ra tokbor 98 an chepalong ponsi Vosik niphai 4 Dillai High School along bang 99 lo charli osomar atum aphan karcho pado ponlo lapen cheroktok amei sitame bi ponlo. Bangso amei along kachetongdun alohi abarim EM Longki Timung, KSA Dillai Head Branch chunbang Brojen Hanse, KSA BRC dunmeiphu Nobin Rongpi, retired headmaster Joysing Timung, Dillai High School headmistress Jayanti Teronpi, Klirdap English School headmasters Jameson Ingti, Serdihun English School headmaster Rajesh Kro, Holy Faith Academy School headmaster Bikrom Bey lapen penang an manpeng kedo atum chetongdun. School Managing Committee ameiphu Kakhri Bey pen kachepahemphu pon amei along kachetongdun alohi alamthe along KSA Dillai chunbang Brojen Hanse pen lamthe kejai pon ke lo kecharli along akenangsot nei lake kecharli kachehodai pame lapen kachepaduk henlo. Dillai High School students mate lo charli osomar atum kemangdun vek lapen kachepaduk ajoine si kep angdeng along mesen angthek chepa-undunlo. Sitame la-ansose chepaduk pon nanglang puta ningje pon. Students akai along kecharli kecho kejun, kejui kedo kethak, kachepindeng lapen prekjam along discipline pen kachepindeng kedo kethak apon akenangsot. Child marriage, mobile ke-ot kepajum nangji lapen raki kecho lapen akaheno do-an asai pen kachepahelo nangji aphan sitame Hanse asangho pen ningje pon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.